Salut les fidous, ki pe dir? Bienvenue dans zot zournal aujourd'hui, le 15 octobre. Au sommaire de votre journal aujourd'hui, on revient sur ce bel uniforme, ce nouvel uniforme de la force policière qui fait couler beaucoup d'encre. Beaucoup se révoltent contre cet uniforme jugé trop fragile et trop vilain. On y revient dans ce journal. Alison Moutia a été à la rencontre de deux personnes travaillant pour la Poste qui ont eu à donner leur uniforme aux policiers, puisque c'est pareil. Il nous amène donc leur réaction dans son reportage de cette semaine. Le bon deal vous sera présenté par Johnington Gontran. Et puis la météo, alors la météo sera présentée par mamzelle Christelle, hein, puisque encore une fois, Lydia est toujours en vacances. Mo dir ou, zafer mari bon, dan pep la, zot gagn vakans plin teng. Et nous recevrons, eh bien, une experte sur ce plateau, celle qui a design ces nouveaux uniformes. Et il s'agit de Carla Gelfel. Elle sera avec nous sur ce plateau dans quelques instants. Voilà un petit peu le programme de ce soir. J'espère que vous êtes bien installés. Qui dit le journal dit bien évidemment une fausse publicité. Bonzour zot tou. Kouma zot kone, boukou dimoun dan Moris finn fini fer zot de doz de vaksin. Aster la, inn ariv ler pou zot fer zot trwaziem doz vaksin. Nou kone, dan Minister de Lasante, ki boukou dimoun inn fer Sinopharm. E mo kone ki boukou dimoun zot pa le fer ankor enn Sinopharm. Zot anvi fer enn remix avek bann lezot vaksin. Nou, dan sa gouvernman de modernite la, nou finn otoriz le remix de vaksin. Si zot inn fer de doz de Sinopharm, zot kapav fer zot trwaziem doz avek bann AstraZeneca, ouswa bann Moderna, ouswa bann Pfizer. Aster la, mo lans enn lapel a tou bann Morisien, fer zot trwaziem doz, parski si zot pa fer li, zafer pa pou bon. Mersi zot finn swiv sa kominike la, e touzour, mo retrouv zot enn lot zour pou enn lot konferans de pres devan zot tou. Mersi, e kouma nou dir kot nou, Le nouvel uniforme de la police fait couler beaucoup d'encre. En effet, le chemisier, ou la chemise est dorénavant bien plus bleu, plus bleu que bleu. Et il y a maintenant un joli petit liseré blanc sur le pantalon. De quoi faire penser à un uniforme de majorette, dit un officier de la force policière. Apparemment, cet uniforme est même plus fragile que l'ancien. La ceinture étant plus mince, ne peut à peine tenir le pistolet ou la matraque, plus connue comme étant enn belna. Que s'est-il donc passé dans cette affaire d'uniforme ? Eh bien, notre tout nouveau journaliste, Mister Jagdish, a été à la rencontre du Premier ministre qui a justement initié ce projet d'uniforme. Petit disclaimer avant de lancer ce reportage, l'humour, c'est l'humour. S'il vous plaît. Reportage. Bonjour, Monsieur le Premier ministre. E bonzour Jagdish, e bonzour a tou bann telespektater ki pe get nou lor Maurice 7 Broadcasting Corporation. Enn ti kestion pou ou. Kifer ou'nn sanz iniform la? Iniform lapolis, li, bizin dir, enn liniform ki ti depase. Ti enn liniform ki presedan gouvernman ti met an plas. E donk, enn liniform ki pa ti serye. Boukou dimoun ti pe dir ki lapolis ti resanble bann, anfin, ti pe, anfin, pa ti pe pran o serye. Lerla nou dir nou pou moderniz liniform, nou finn razout enn zoli bann blan lor bann kanson, bann pantalon. Wi. E la nou finn trouve ki bann dimoun ki get bann lapolis, zot pran li bien pli o serye. Me zisteman, ki inspirasion ou'nn gagne pou inplimant sa design la? E inspirasion ki nou'nn gagne, setadir ki nou finn get boukou bann parad dan United States, kot nou trouv boukou mazoret. Mazoret, li bien zoli, e mo panse ki kan ou get enn mazoret pe defile avek so ti baton pe vire, li, bizin dir, bien zoli. Letan mo'nn trouv sa, mo dir, vous autres, nou ena enn matier koumsi pou pans enn zafer, e se la ki mo dir, wi, nou fer liniform lapolis kouma liniform mazoret. Ah wi. Me dan lefitir, eski zot pe pans pou inplimant bann nouvo design dan liniform parmi bann ponpie ou mem bann fakter osi? Li bien inportan e dabor mo ti a kontan salie ou kestion, Jagdish, ki montre mwa ki ou ena enn sertin konesans zournalistik, e se larezon pou lakel mo bien kontan la Mauritius Broadcasting Corporation. E nou pou sanz bann liniform an tan e lie, hein, mo pa pe dir ki nou pe al sanz tou, hein, liniform, nou pou sanz bann liniform an tan e lie, bann fakter pou gagn bann konbinezon aerodinamik, kot kouma li mont lor enn bisiklet, li pou travers ki li bann vilaz e ki li bann lavil, hein. Li pou travers bann landrwa boukou pli rapidman. E sa, mo sir, ou mem kan ou pou avoy enn let, li pou al pli vit. Nou pou sanz bann iniform bann ponpie pou ki zot liniform, kouma zot gagn inpe so, li larg delo anba zot lebra, e nou fer zot vinn enn bil delo, kouma dir. Anfin, bann inzenier inn montre bien zoli, hein. E anfin, nou pou sanz, nou pou met bann iniform pou le minis, ki zot tou pou met dorenavan, kouma enn bann iniform bann kolez Lorette, me selman li pou a karo oranz. Vwala, se tou seki mo ti ena pou dir. Mo ti a kontan remersie zot tou. Pa bliye fer zot trwaziem doz ki bien inportan pou nou kontign devlopman nou pei. Mo tien a remersie ou pou prezans e Mersi. Place à présent au moment que vous attendez tous. Je dis ça chaque semaine, mais c'est pas grave, parce que c'est vrai. Zot pe atann sa avek inpasians. Il s'agit bien sûr d'Alison Moutien, notre reporter sans frontières. Alison, bonsoir. Bonsoir Vincent. Alison, nou finn al a la rankont de dimoun ki travay pou lapos. Zot finn bizin rann zot liniform, donn zot liniform a lafors polisier, parski se basically the same thing. Se mem liniform, se resanble enn liniform fakter, kwa. Ki ou kapav dir nou? Vincent, se enn nouvel bien tris ki nou aprann zordi, ki bann fakter, faktris, inn bizin donn zot bann liniform, e nou trouv sa vreman pa zis. Me zisteman, Vincent, nou pe al fer enn reportaz lor bann faktris. Nou gete ki zot panse lor sa sitiasion la. Ok, swiv mwa, hein. Bonzour, madam. Bonzour, misie, bonzour. Bonzour. Ki ou kapav dir nou lor sa sitiasion ki'nn ariv ou la, la, bann lapolis inn vinn pran zot bann liniform, inn ale, inn met lor zot? Non, mo pa dakor, mo pa dakor. Nou, nou ti pe fer nou travay. Nou, nou pe depoz nou bann let trankil, bien kouma nou abitie kot dimoun korek, tou zafer korek. De krapo vini dir, "E sa mo sal sa, ras mo linz lor mwa, ale." Apre mwa, mo perdi mo travay, ou trouv sa normal ou? Mwa, mo perdi mo travay, dir koumsa mo abiy tro sexy. Mwa, mo bizin pran linz kot mo vwazinn tou le gramatin pou mo pa abiy parey, pou bann dimoun pa riy mwa, ou trouv sa normal ou? Bann la inn vini, inn ras linz la lor zot, me ras linz la, koze Rita, koze. Wi, zot inn ras tou nou linz lor nou, bien pa bon, zot inn les nou koumsa mem lor sime. Me aster la nou pe bizin al rod linz kot dimoun pou nou mete, nou pe bizin abiy kouma seki nou gagne, seksi pa seksi, be nou bizin travay nou, be bann la met nou deor akoz tro seksi, sa enn kout la. Be aster la mo pa kone, mo'nn donn enn ta let, mo espere enn let retour pou mwa, mo gagn enpe pretandan, koumadir enn bon garson ki, koumadir, kapav soutenir mwa. Be si to pena travay, to bizin gagn enn dimoun pey so bann det, tousala, pa fasil. Lavi la dir, dir, dir. Be madmwazel faktris de facto, be mo kapav anons zot enn bon zafer. Ena enn ti boug kot travay kot nou, li fer le bon deal. Ou kapav gagn bon deal ar li, ou pe rod enn lom. Wi, mo pe rod enn korespondan. Li pou okip tou pou ou. Nek gete ki pe vini apre dan lemision la. Li selibater, bon fami. Wi, zoli seve, tousala. Pa gagn okenn problem. Ou selibater, ou? Non, non, mersi. Ale, Vincent, ou kone ou? Me Alison, mo pa panse ki lor le bon deal, li pou gagn enn mari, sa madam la, hein, fode. À vous les studios. Merci Alison Moutien, qu'on retrouve la semaine prochaine. Le bon deal, c'est le bon deal, le bon deal, c'est maintenant. Le bon deal de Toufani Gontran. Le bon deal de la semaine vous est présenté par eshops.mu, un service de MIPS. Medam, wa dire eshops.mu kontan zot mari boukou. Pourquoi ? Car aujourd'hui, dans le bon deal, nous allons parler de Fen Collection. Cette boutique en ligne offre une variété de sacs tendance de toutes les formes, de toutes les tailles et de toutes les couleurs pour votre bonheur. Disponible en classique, maxi, original, petite et single, vous trouverez quelque chose qui vous plaira à un prix qui défie toute concurrence pour des produits d'une qualité incontestable. De plus, avec le système de paiement MIPS, zot kapav fer zot bann peyman an lign san enn sou traka. E wa dire le bon deal, c'est pas le bon deal sans un bon deal. Donc voici le bon deal du jour. Grâce à eshops.mu, your national digital mall, vous bénéficiez de 10% de discount sur Fen Collection. Kouma fer pou gagn sa discount la ? Eh bien, c'est très, très simple. Zot nek ena pou tap bon deal, BONDEAL, san okenn lespas dan bar de recherche sur eshops.mu. Zot kone, sa enn espes bar ver, ver lao la. Zot nek pez enter et le tour est joué. Bon deal, pas bon deal. Quant à moi, je vous retrouve la semaine prochaine pour un autre bon deal par eshops.mu by MIPS. Peace. Eshops.mu, the national digital mall. Place à présent à notre moment experte. Il s'agit de celle qui a design les nouveaux uniformes de la police. Il s'agit de Madame Carla Gelfeld. Madame Carla Gelfeld, bonsoir. Bonsoir. Madame Carla Gelfeld, d'abord, première question ki mo ti ena pou ou, c'est d'où vous est venue cette inspiration pour ces uniformes-là ? Alor, Vincent, tout d'abord, ou kone, mo ti ena enn rev. Depi mo ti piti koumsa, mo ti anvi mo vinn enn mazoret. Touzour, mo ti pe get bann parad, mo ti pe get bann baton, mo ti pe anvi tourn-tourn sa bann baton la. Me mo ti anvi vinn mazoret. Mo granmer inn tir mwa dan lekol, inn dir non. Twa, to pou vinn koutirier kouma to granmer. Linn donn mwa so masinn, linn donn mwa so pedal, mo'nn aprann pez pedal e roul so masinn, e mo'nn fer bann mervey, Vincent. Me aster la, mo dir, mo pou viv mo rev atraver lamod, atraver mo vetman. C'est très bien, c'est très passionnant, Carla Gelfeld. Mais une chose assez importante, il y a beaucoup de critiques aujourd'hui, beaucoup dimoun pe kritik le fait ki ou liniform paret ase vilin e ki, d'une certaine façon, li frazil osi. Eski ou konpran sa bann kritik la ? Alor, Vincent, kan bann kritik la, li an franse, an kreol, mo kapav konpran, mo kapte kelke mo. Me kan li an angle la, oh, difisil, hein, difisil, parski angle, mwa, sa fer omwin kat, hein. Donk, wi. Me ofet, seki mo ti pe anvi dir, se, eski ou pou repar sa bann erer la ? Parski kanmem, enn sintir ki pa pe kapav tini pistole la, se kanmem konplike pou enn lapolis, kwa. Alor, mwa, mo konsey bann lapolis, anfet, kan komiser lapolis inn vinn get mwa pou travay lor sa proze la, mo ti extra kontan. Mo dir, mo extra fier kan mo pou gagn bann kontravansion, tousa. Mo pa pou ankoler. Dimoun pa pou ankoler, parski zot pou gete, zot pou trouv lapolis la, li abiye, koumadir, dan enn vetman polivalan, konpran ? Donk, li dan enn vetman, li pa kapav met, pou al enn fet apre travay, par exanp, li sanz so semiz, li vinn enn lot ninport zafer, li kapav danse ladan, li fer parad ladan, li kapav fer, se vreman enn vetman ou kapav servi li, ou al dan Bagatelle, ou pou trouve, hein, bann magazin aster la, bann zom, tousa, zot gagn bann vetman very fashion, hein, me se parey. Mwa, mo pran li koumsa. Mintnan, lamod, se subjektif, Vincent. Lamod, se enn zafer ki nou pa kapav met ledwa desi, nou pa kapav, legou e lekouler, sa mem, se pa ki ete, se pa ki dir. Vwala, donk, nou pa kapav kritik enn lamod. Mo pa kapav dir ou, ou semiz tro sere. Mo pa kapav, se ou swa sa, Vincent. Ou semiz pa ale avek ou linz. Me sa se mo gou. Mo pa kapav inpoz sa lor ou, n'est-ce pas? Ou dakor avek mwa? Mersi, Carla Gelfel. Plezir. Mo kone mo vant pe sorti, me kanmem. Tout de suite, la météo, présentée par Christelle, cette fois-ci. Bonsoir à tous, je suis Christelle, je vais présenter la météo. Donc, voici, comme vous voyez, ici, c'est ensoleillé et en bas, il y a nuageux. En haut, il y a moins de... Christelle, Christelle, kamera la, Christelle. Ici, c'est... Apre ou met enn linz ver, Christelle, ou enn... Non, non, li pa bon. Me kan ou met linz ver, nou pa trouv twa, Christelle. Lapli, soley, lao, le soleil couché, le soleil se lève, ça va tomber après, ça va dormir, la marée haute, la marée basse. Merci d'être venu. Ce soir, manz enn satini koko avek enn lanti rouz, avek enn rougay corned beef. Dakor? Mersi, met enn ti diri avek sa. Mersi, zasar legim. La suite, la suite. Et avant de vous quitter, il me reste à vous donner, bien sûr, votre info inutile. Zot kone, se sa ti informasion ki mo donn zot alafin de zot zournal, zis pou ki, koumadir, zot kapav servi sa bann informasion la dan enn konversasion e zot kapav lerla tor zot kamarad dan enn konversasion ki pli malin ki zot. Bref, le saviez-vous ? On ne respire qu'à travers une seule narine à la fois, c'est ce qui s'appelle le cycle nasal, et il alterne toutes les 3-4 heures. E la, mo sir zot tou pe seye. La, zot tou pe koumsa. Voilà, c'est tout pour aujourd'hui. Merci de nous avoir suivis. On se retrouve la semaine prochaine pour une nouvelle édition de ce journal. N'oubliez pas de partager cette émission, de liker cet épisode, de vous abonner à la chaîne YouTube de Pop TV, s'il vous plaît. Comme ça, zot pa pou rat nanye. Et puis voilà quoi. Hein ? Il me reste bien sûr à vous dire, restez fous. C'est comme ça qu'on vous aime. Ciao, bye bye. Pi.